Baba. Sure. Uze Great. Number 1. Hey. Ndangena fresh. Kuba ngelo athi mlando na ya man. Ya ne. Man beke nabo sebesebe saba man. Sure. Kwezintwana lapha erini, kwezintwana zidlala uphitse lapha erini. Sure. Ngathi i-protection ngoku, protection fee. Yinto ngoku ehambayo ngoku. And ingathi yenza kakuhle ngoku abafana balose. Ya mntanam. Yabo, laba namasheri balose. Yabo. Ndizele loo nto. Yhu, soyifumene? Konini ndizele loo nto ndiyiphethe Danko. Ndiyiphethe ngetreyi. Kaloku iibhutazi ziyiqaphele le nto, into yoba ngabana ngoku ingathi indaba yile nto ika i-protection fee abantu bayitolika ngenye indlela. Okay. Uyabo? Engafuni mntu wonke ke, kodwa ifuna abantu abasekrarheni. Ingena phi apha kule yomjolo into? Kaloku into eyenzekayo kule nto yomjolo, mosi amajita mosi ayajola, uyabo, ayibone intombazana intle, ayithande, athi ogqiba ayothandana nenye ngapha, ayishiye lena, ahambe ayothandana nenye ngapha. Uyabo? Okay. So ke ngoku ufumanisa uba ngabana na xa eshiya ngapha ushiya izijwili. Okay, Uyabo? nehliziyo ezibuhlungu. Neenhliziyo ezaphukileyo, uyabo? So amajita athi no mani, into eza kwenzeka ngoku apha, aba bantu mabawuprotekthe umjolo wabo. Good. Mabakhuphe imali ye-protection. Good. Ayithanda. Pick up, good Abantu man. bazokhupha imali yabo ye-protection for umjolo. Abantu bazokhupha imali Yes, ye-protection ye-protection for umjolo for wabo. umjolo wabo. Abatshatileyo bona banako ukukhupha double kodwa bona. Bathi kaloku yima wena utsho ngoba. Kaloku mna ndicinga uba xa idouble, because uzophakelwa ngapha emtshatweni. Phinde aphakelwe ngapha emjolweni. Udla ikhekhe ngapha. Udla ikhekhe ngapha. Aphinde Udla adle ikhekhe ikhekhe ngapha. ngapha. Makabhatale ngapha, bhatalela ngapha. Uyabona ke, for sure ke, yabo, ahleli amajita ayicingisisa because nawo athetha loo nto. Good thinking. Good Ukuba thinking. ngabana uyajola ube utrowile. Uyabo? Le way yakho. Yes. Uyabo? Yeah. Zakubhaqa ibhudas njani uba le way yam? Utshatile kaloku wena. Ya, akajoli mna. No, utshatile. Akajoli. Lo mntu unesiqhelo sakho wena. Ya, kaloku ndidla ikhekhe elinye mna. Sharp, sure. Uyabo? Ya. Kufuneka uyicacise kaloku because si-live apha, unovele uthi le way yam oke ingathi ngoku. Masingxabani, mntanam. Ayixabanisi, ayixabanisi, ayixabanisi. So ke ngoku, uba utshatile, still uyajola. Uyabo? Then uzobethwa ngamajinxa. Double. Good. Protection. Double protection. So, because ungapha nangapha. So uba utshatile. Uveri nangapha, Uyafumana. unomjolo wakho. Ugqiba kwakho ungabi nayo imali yobhatala kulaa mjolo wakho, ithiwa nxa njani? Azawuthatha umntu wakho, Intle, mamgcine intle, intle. up until wena ukhuphe imali ye-protection. Ndiphinde ve ndihambe ndiyofumana omnye veri, gqu isusu. Double. Fakuwa. Double. Wasuka kulo umntu bamthathileyo, wabona into yoba ngabana wena mawuyothandana nomnye because baninzi mos aba ngaphandle, waqonda mawuyothandana namnye. Ungabethwa double. Le mali uthetha ngayo ye-protection, mhlawumbi batheni xa uestimateayo? 700, uyabo? Xa ufuna uprotect, uyabona indaba yokuqinisa umjolo ngoku ixhomekeke kuwe wena mntu, wena mjita, because ingathi ayibeka apha emajiteni because ngamajita mos la ahleli njalo, ayangena, ayaphuma, ayangena, ayaphuma, uyabo? Ayaphuma. Ya. So ke ngoku uba ngabana ufuna umjolo wakho Funeka ube nayo uhambe seven ngendlela, clipper. funeka uzazi uba ngabana kufuneka ube protected. Nge-7 clip. Nge-7 clip. So mina imijolo yakho bami 1 2 3 7 7 7. 2100. Ooh. No, 2100. 2100. Yeah. Azayikhupha amajiteni. Yeah. Uyabo? Hayi, ndiyayithanda. Ndiyayithanda. Khame mna nam. Nanku umbuzo. Lo mbuzo lona, abantu ababanayo bona urhwapha-rhwapha nje yona ithini kuye into orhwapha-rhwapha mhlawumbi ayikho permanent. Yabo? Abantu ababanayo. Uyabo, Urhwapha esa nje. 6-5. Tuf, tuf, nje, Ya, yabo. ewe, batshilo kaloku amajita ayikho serious laa nto. Uyabo? Yabo, uyabo? And ke ngoku nje bingekho serious, ineziphumo ezibi gqithi. Because kaloku xa ibiwa into ivela ithi gqise imbi gqithi. Uyabo? So ke ngoku i-1.5, amajita athe 1.5 abantu ababanayo. Uyabo? 1.5. Yeah. So it's better Utye ikhekhe elinye. Uvele udle ikhekhe elinye, Uxole. utshate ke uba ufuna utshata. Yeah, because that's the only way. If ufuna ukuphula, if ufuna uphuma ke protection, yabo, fee. Idle ikhekhe elinye. Idle ikhekhe elinye. Uyeke. Qha. Hayi ke, makudle ikhekhe elinye. One khekhe. No protection. Qha. Mna nam ndiyabuya. Sharp. Motsha. Danko.